Halo guys, selamat datang kembali di channel gue Ozi Anime Gaming ID. Oke, sekarang di video ini gue bakal mulai storynya ZZZ. Setelah scan berapa part gue upload story Amperos AXR yang lumayan lama ya guys. Oke, sekarang kita akan langsung ke ngerjain storynya guys. Oke, kita akan coba dulu ke sini. Storynya tunggu bentar. Oke, di sini kita akan bicara dengan Wise dulu. Acaranya Astra sudah mulai nih, Bel, kamu mau nonton bang? Tidak. Iya, belum mulai kan? Bel, ayo cepat. Wah, aku sudah sabar nih. Oke, episode spesial momen Astravaganza dimulai. Oke guys, buat yang nonton videonya jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Oke, kita lihat di TV, Astra muncul di TV. Oke, Astra bersiap untuk konser tahun baru. Oke, konsernya akan dimulai di Menara Starloop. Kita bisa beli tiket. Oke, Wise minta tolong Ferry buat pemesanan tiketnya. Kasus penganiayaan di tempat kerja. Apa memangnya itu termasuk penganiayaan? Dan ini keluarga sedang mencari 12 jenis tipu daya di tempat kerja yang perlu diperhatikan berita-beritanya. Pertama, membuat lingkungan seperti keluarga. Pembuat kerja yang mengimplementasi semua akan mengatakan kita ini keluarga. Ini real banget ya. Di beberapa perusahaan kayaknya ada rata-rata ngomong kayak gitu ya. Tentu saja asisten utama adalah Ferry. Asisten pertama adalah Bang Bu nomor 1, EO. Asisten kedua adalah Bang Bu nomor 0, asisten kedua Bang Bu nomor 12. Pasti yang gak dimasukin aja. Kakak juga penting loh.
一つ下がって助手2号アキラ。いいとも。甘んじてその序列を受け入れ。待った、チケット。こんなことをしている間に販売が始まってるじゃないか。 Oke, mulai 急 pembelian ご tiket. チケット販売サイトをハッキング。 Platform チケ tiket ット sudah の残り diretas. 枚数 Sisa tiket ゼロ。 no misi なんと gagal. いうことだ。今後のために振り返ってみましょう。あと181ミリ秒。 Misi ini akan berhasil kalau Anda memberikan prioritas 181 menit detik lebih awal. Sayang sekali ya, sisa nomor ア 2. ストラさんには会えないのか。銀はもう何度も会っているというのに。 Nah, kami biasa bertemu Asuka これが berkali-kali. 主人公補正ってやつだ。 Hak istimewa protagonis. Mungkin aku bisa berikan cara lain. 私が何とかしてあげてもいいよ。まったくこれ見逃しに。銀、まさか君フェ何言ってんのお兄ちゃん。私やれやれ。助手2号は確定。チケットは手に入らな Aku い。 sudah resmi jadi asisten Boleh, 2 dan aku jangan masih lupa. dapat tiket. Kesal. マスター、インターノットを検索した結果、報酬のいい指名依頼を発見。言わんこっちゃない。早速僕を顎で使い始めた。 Oke, ada misi di internet dan kita akan coba untuk mengerjakan kontrak dari klien untuk mendapatkan uang buat beli tiket Astra. Oke.今この近くに。なんだろう。 Astra ya. Dia. Buset. 聞いてくれてありがと Bus, langsung lenyap dia. う。まだお客さんがいたの？もしかして一人ぼっち？危ないわよ。アストラさん、私いいんだよ。アストラさんの依頼だったんだ。リン、ポン Oh プの中 jadi に itu kliennya si Astra. でもこうなっちゃうとどう Ada apa? どうかした？大丈夫だって。私は伝説のプロ棋士だよ。フォローの心配じゃなくて、あなたに一言物申しておこうか迷ってるの。知り合いになって随分経つのにこんな裏の顔があったなんてちっとも知らない。ああ、それはリンが悪いな。僕ならアスト Aku ラ sih さんに tidak そんな akan 思いさ sembunyikan せない。 rahasia apapun darimu 洗 Astra. いざらいなんでも。まったく二人とも。でもこれは嬉しいサプライズだわ。インターノットにはあまたとプロ棋士がいるのに私についてきてくれるのがやっぱり私は運命に愛されてるんだわ。今日のお宝探しもうまくいくそうそう、それで大切なものっていうのは何なの？誰もが欲しがる正真正銘のお宝よ。かのヨランデ・ウィンター最後のコンサートが録音された Oke, ini 伝説のアル Astra バム Yao なんだから。 sedang mencari rekaman legendaris dari pertunjukan terakhir Joran the 前 Winter. に話したことがあるかもしれないわね。今市場に流通しているあのアルバムは本物じゃないって。 Kok kamu bisa tahu? どうしてアストラさんはあのコンサートを私は生で聞いてたのよ。そこらのレコードに入ってるのとは全然違う。あの時の私はまだ子供でどこにでもいるスターの追っかけに過ぎなかったけど、あのコンサートはゲリラ的に開催されたの。本当は CD ショップでささやかなファンミーティングをやるだけのはずだった。その頃ヨランはもう事務所を辞めていて
契約周りのゴタゴタでステージには立てなくなっていたの。それも抵抗とフーガこの2つの会社がそれぞれヨランの公演権を持っていると主張してたから。ほどなくしてヨランは亡くなって、その未公開コンサートが彼の生前最後の作品となってしまう。あの日の雰囲気はなんというか混じりっ気のない純度 100% って感じだった。ミュージシャンとファンが一つになってセッションみたいだった。あの感覚は本当に言葉では言い表せない。まるで何かとんでもないものを呼び出してしまったかのような。 Mungkin ini kekuatan dari musik. Aku juga ingin merasakan hal seperti ア itu. ストラさんが羨ましいな。私まだそういう感覚になったことないもん。そうなの？いいこと聞いちゃった。つまりそんな風にあなたの心を揺さぶる最初の音楽は私の作品ってことだもの。とにかくそのコンサートの後私は確信したの。心がギュッとなってある将来私も必ず音楽の道に進むんだって。アストラさんにとってそのアルバムはすごく意味のある。そういうわけでイアスを速やかに明け渡した。 Bella keluar dari Euska atau dari Rusia menemukan rekaman ini. Berhenti guncang-guncang aku. お兄ちゃん揺さぶんないでよ。イアスが 3D 用意しちゃう。あなたたち兄弟ってポンプの中で喧嘩するのね。Oke, di trial gue main di Astrayao, tekan atau tahan specialty untuk melancarkan special attack dan Astrayao akan memasuki status Elite Condenser dan meningkatkan damage yang dilakukan oleh semua anggota tim. Sama dalam status ini Astrayao dapat bergerak tapi bisa melakukan dodge dengan menekan tombol atau melancarkan basic attack dan menekan tombol. Basic attack dan dodge counter akan diubah menjadi serangan khusus status Elite Condenser dan tombol untuk keluar dari status Condenser. Tekan atau tahan untuk special attack saat dalam status Elite Condenser assist dari anggota Pichu. Jika energi Astra cukup dan rata dari memancarkan serangan kuat atau serangannya mengenai musuh, maka quick assist anggota satu energi akan terpicu. Oke. Setelah melancarkan ultimate phone Sonata, Astra akan masuk ke zona Elite Condenser dan menemukan hampir semua anggota tim. Oh, jadi ngecoba buat tes dulu ya. Tapi di sini nggak ini. Elite Condensernya nggak ada gunanya di sini, nggak ada pasti buat di ini. Yuk. Coba ini Condenser tuh. あそこにあるの。 lingkup sananya jauh banget ya. Bang aneh, Juno eksplosif paranormal. Kripik keselip di sofa dan dia punya kamar pribadi Joran yang cuma ada satu dunia ini. Dia kesal kalau albumnya itu kamu sejati dan pasti bisa pancing marionet keluar. Oke. Oh, sini. Arigatou. 迷わずに済んだのはあなたたちのおかげね。アストラさんもこう言ってることだ。
せっかくだからサインを。 Boys, kalau yang kamu yang terima kasih, bagaimana kalau kamu tanda tangan? あんまり私から離れないでね。 Unit penyimpanan eksternal. Jadi ayo muka mulutnya. Menurut dan buka mulut. Wah, data yang disuapin Astra harum terus enak banget deh. Datanya sudah terbaca. Ini memang bambu dari eksplosi paranormal itu. Setelah dari galeri mereka pergi ke pantry, terus kembali ke sini lagi. Rasanya agak aneh mau periksa ke sana. Terus. リズムに乗るわ。リズムに乗るわ。リズムに乗るわ。このボンプ Oke. すごい速さで移動してる。まるで逃げてるみたい。逃げる？まさか本当にマリオネットに遭遇したんじゃ。 Jangan pernah ketemu si marionet. 敵が手強くなってきたわね。探検隊の人たち無事だといいんだけど。 Oke, setelahnya ulti. データはこれで全部。急に心配になってきたわ。探検隊の人たち本当に大丈夫だったかしら。 Si map dokumen ini amit-amit ya, semoga semua anggota penjajah itu baik-baik saja. Suratnya dari Cryptic keselip di sofa. Kalau ada waktu buat tindakan pesan. Ampun sih, kadang-kadang terang, kadang-kadang redup langsung sekali, tapi kamu juga bisa keluar dari sini asalkan ikuti petunjukku. Sebuah karya warisan Jordan. Apa ini maksudnya? Boleh nggak aku pakai kesempatan ini buat minta sesuatu? Kalau begitu bayarnya aku naikin ya. Astra boleh minta tangan buat kakak nggak? Terus saya boleh dong. Atau kasih tulisan untuk yang tercinta Wise ya. Pokoknya yang lebih bagus daripada yang buat beres. Anjir. Oke. Akhirnya sudah menemukan rekaman asli dari Jordan the Winter. Dan mereka akhirnya keluar dari Ballet Twins. やっと見つけた。 Hah? Hilang. 確保。いったった。 Bah, もう捕まっちゃった。 tahuan sama si Evelyn. 即興で何かするならせめてステージで頼む。さあ車に乗れ。はいはい。あ、そうだ、忘れるとこだったわ。 Ah, ini si Bella dicium sama Astra. Bus, ereksi berat cuy. サインの代わりよ。大好きなリズム。いい？コンサートで待ってるからね。 Astra menaiki mobil dan meregangkan badannya, lalu dia pun menyadari ada suara bising yang tak henti di dalam mobil. Ternyata ada seorang lagi sedang marah-marah di panggilan video dalam mobil. ホブソン専務ったら今度は何に怒鳴ってるの？黙って逃げるな。
コンサートを控えているのに何かあったらどうする。とはいえあなた自ら冒険に繰り出す必要がなかったのは確かだ。イブ怒ってる？いいよ、努めて冷静に恨み節抜きの講義をしている。もう怒んないでよ。私が何を見つけたと思う？ヨラン・デ・ウィンターの幻の音源よ。前にも言ったでしょ。ヨランが独立後にとある CD ショップでささやかなファンミーティングを開いたって。あの時の私はまだ小さかったけどその場にいたんだから。何もかもプロ棋士のおかげね。私だけだったらきっと迷子になってたわ。愛も変わらず軽率に他人を信じているんだな。ネット上のよくわからんプロ棋士だぞ。身元も動機も信頼に値するのかも。よくわからんプロ棋士なんかじゃないわ。なんとこの間知り合ったばかりの友達よ。あなたどうかした？ほう、彼らが知り合いならなぜ直接ノックノックで依頼しなかった？わざわざインターネットで大々的にスレッドを立てる必要があったか？それは今のはつい反射的に出ちゃった言い訳っていうとはいえプロ棋士の身分をその時まで明かさず受注にもボンプをかませる用心深さ。あなたのお友達はやり手のようだ。その点は安心できる。いっそコンサートに呼んでおけば思わぬ助けになるかもしれないな。さてどの席がいいか。イブってば他人を褒めるときは急に寛大なんだから。待ってちょうだい。まさかあの二人の身元調査するとか事の大小を問わず手に入る限りの情報を握っておくことがあらゆる状況への対処を可能とする。例えばはいはい、それでインターネットにスレッドを立てるときスタイリストにスマホを借りたな。それから発表会の前にトイレに行き逃走用に窓を開けておいた。 Berarti tadi Asra naik sepeda ke masuk ke dalam Holland. シェアバイクに乗って。ああ、今度こそ完璧だと思ったのにイブには何でもお見通しね。マネージャーの前は探偵でもしてたの？それとも治安官だったり？そんなところだ。イブの現地教えてくれたら次は言うこと聞くしもう逃げたりしないわ。約束。職業スパイ。 Mata-mata profesional. 黒のスパイってこと？なんだかかっこいいわね。そのテーマで一曲かけちゃいそうよ。まさかとは思うがニューイヤーコンサートでスパイの曲を披露するつもりじゃないだろうな。ダメって決まりは別にない。お嬢様、コンサートのラストを飾る新曲は一体じゃ。それはそうかそうか。取締役会に逆らってまでニューイヤーコンサートのためにスターループの買収を強行しその目玉に最新シングルのお披露目なんてものをぶち上げておきながら今さらインスピレーションが枯渇したというんだな。何か私締め切りって言ったって形だけのやつでしょ。私は知ってるのよ。イブは本当の締め切りをもっと後ろの方に。分かったってば書くわよ。今から書きます。まったくこんなピアノもないところで。そうだイブ、あなたが歌ってくれない？知ってるだろう。私にそういうことは。大丈夫よ。イブはただ私の手に合わせてハミングしてくれたらいいの。ほらこんな風に。 Suara Evelyn mengalir ketika jari-jari Asra naik dan turun membentuk melodi yang lembut dan merdu. お嬢様、ただ私に歌わせたかっただけじゃないだろうな。 Evelyn dengan cepat mengulurkan tangannya dan menekan bawah Asra yang menarik Asra ke ruang kecil antara kursi dan lantai lalu melindunginya dengan badannya sendiri. イブ、急にどうしたん？つけられた。車が数台私たちに張り付いている。 Oke, ternyata si Asra dibuntutin. ちょうど近くに強制フォローがある。 Ada sub-follow di area ini Koichi sama mereka untuk hilang dari pandangan tak diundang. Oke, mereka udah masuk sub-follow dan mereka akan coba kabur dari para penguntit.
Saat Evelyn mengakibatkan damage terhadap musuh, dia akan masih Burning Ember. Saat Burning Ember mencapai 50% lebih, tahan basic attack atau special attack untuk mengkonsumsi Burning Ember, melancarkan Garote dan mengakumulasi 1 poin Burning Tether point. Setelah memiliki 3 poin Burning Tether, Evelyn akan mengkonsumsi Burning Tether dan point dan melancarkan Garot berikutnya, dan kita akan dengan chain attack. Sebelum masukin binding seal, tekan basic attack atau special attack untuk melancarkan special attack. Lock position. Saat serangan mengenai musuh, Evelyn akan masukin binding seal bersama musuh tersebut. Setelah masukin binding seal, tekan untuk special attack jika berganti. Oke. Coba kita tes game ya. Oke. Yes. Oh, ada setengah juga. 迎えの手配ならフォローへ入る前に済ませた。私のステージよ。ここからそう遠くないはずだ。行こう。貴様の相手は私だ。貴様にお嬢様と口を聞く資格などない。よし。はいし。Mantap. Oh shit. Yes. 楽しかったか。なかなかやるみたいだ。これがお前たちの強みってわけか。さすがは大資本のお見通しだな。Yes. 黙れ。なぎ倒してやる。Wes, mantap. Banyak ulti. Oke, para pengantin sudah dibereskan. Kita sudah bertemu dengan orang yang akan menjemput kita di South Hollow. Ada satu hal lagi yang membuat aku merasa aku sedikit tujuan para penyerang itu. Oke, setelah masukkan Astra pergi dengan selamat, Evelyn pun menghela nafas. Laporan yang tadi sempat menyinggung soal intel. Garget Nona sudah pasti sedang diawasi. Selain mereka masih ada siapa lagi ya? Belum, mereka benar-benar profesional. Oke, saya untuk melihat perangkat komunikasi dan ditinggalkan penyerang itu. Ketemu teman lama, kata sendirinya, oh aku ingat telepon umum yang ada di Sixth Street itu.
Ya kan, ini siapa yang bakal ditemuin si Evelyn ya? Oh, telepon umum. Sebaiknya aku tidak mengganggunya. Kode rahasianya adalah aku anak itu 1155566544332221. Wah, aku kira kamu selamanya tidak bakal telepon aku lagi. Ada masalah apa? Aku butuh bantuanmu. Apa kita bisa bertemu? Ketemu ya, baiklah, karena aku sudah bilang mau bantu, aku pasti bakal bantu kamu sebisaku. Dari sana kamu bisa lihat teman yang bosnya robot itu kan. Iya, dari sepanjang itu kamu belok kiri terus jalan terus saja, kamu bisa lihat tempat pertemuan yang cocok di sana. Kamu tunggu aku di sana ya. Aku akan sampai sejauh 10 menit lagi. Oke, kita akan pergi ke tempat yang diceritakan. Sebelum itu kita akan periksa apakah ada orang mencurigakan di sekitar. Waktunya sudah hampir tiba, saatnya pergi ke lokasi pertemuan. Ketemu sobat lama di lokasi yang disepakati. Tempat ini, aku paham sekarang. Menunggu seorang gadis yang mengenakan hoodie, topi hoodie-nya diturunkan mencolek bahu Evelyn. 久しぶり。 Rain? 調子良さそうだね。お前もな。私はまあ何度か死にかけたけど。組織 Itu の si 仲間 Rain よりは yang 楽しくやっていいよ。 di chapter 3 di pas story di Twin Ballads. それで助けがいるんだって。ちょうど君には借りがあるし。この通信機すでに初期化されているが中の情報を復元できないか。 Oke, jadi si Evelyn minta tolong Rain buat mulihin data dari perangkat komunikasi yang di format itu. 一定回数力ずくでクラックしようとすると基板が焼き切れる仕組みになってるみたい。君なんだかすごいやつにちょっ Ini かい Rain をか gak けて sih? るみたいだね。 Soalnya mirip-mirip ya. Tapi tulisannya teman lama. 使える情報は抜き取れたか。かつての同僚を信じなよ。基板が焼き切れる前に暗号通信の断片を見つけたよ。音源 Aku mendapat sebuah potongan komunikasi transkripsi sebelum panduknya terbakar. Utamanya tidak boleh biarkan audio memilikinya, harus dipisahkan. Jangan biarkan siapapun menemukan Fu の dan こと。 seni だな。 Fu gue. フーモ。まあ君が分かってるなら私が暗号通信の送信元は暗号化された IP アドレスだけ逆探知してみるよ。顔つきが険しくなったけどなんか都合が悪かった。いや私にとっては何もだが私 Tidak が守 bukan るべき kabar 対象の bagiku, tapi itu kabar yang Kanai satu Tsubo. bagi yang ingin kulindungi. Maksudnya Astra ya, oh? やっぱりね。なんだやぶから棒に守らなきゃいけない人がいるんでしょ。ちょっと羨ましいなって。私は今のところずっと面白い友達は何人かできたけど何度も助けてもらった手前そうじゃなかったら手を組んで向かうところ敵なしって感じなんだろうけど。お前がそこまで高く評価するのは少し興味があるな。インターノットじゃビッグネームだよ。パエトーンって Oh iya, bener ini Rain. また Oke, 私に用があるとき bener 連 Rain 絡つ ini. かなかったらそっちを Rain 当たって yang waktu itu di arc-nya Twin Ballads. いくらか覚えておく。とにかく基板が焼き切れる前に抜き取れた情報は以上。かなり助かったお前は相変わらず頼もしい。それじゃ私はセーフハウスに引っ込むから。分かった引き続き単独行動する際は用心しろ。そうそう君今イブリン・シェバリエだ。イブリンか。いいね。なんていうか花があるよ。私の方は今
レインって名乗ってるから。会えてよかったレイン Setelah terkena pada Evelyn, Rain pun berbalik badan dan pergi. Dalam perjalanan kembali menemukan Astra, Evelyn tersebutkan alamat IP itu, yaitu alamat IP internal perusahaan yang berarti orang yang membocorkan lokasi Astra adalah pengkhianat internal orang dalam. Beberapa saat kemudian tidak observasi menara Starloop. お嬢様イブどうだった？調べた結果襲撃してきた者たちには間違いなくフーガの息がかかっていた。狙いは事務所？それとも私？そのどちらでもないかあるいは両方とも言える。フーガの目的はヨランデ・ウィンターにまつわる例の音源だ。彼の遺作を抵抗のような大資本に渡してはならない。そう言って熱量の高いファンを焚きつけて。私があのアルバムをフォローで見つけたのはついさっきと言ってもいいくらいよ。あなたの動向は文字通り万人が追っている。ファンに記者、それお嬢様、身近な人間も例外ではない。あなたが想像する以上に敵は近くに。大資本のおみこしか。フーガの連中がどんな侮辱やデモを流布しようと気にする必要はない。心に私はただフーガも抵抗もお金にたかる虫のような人たちには私の音楽は私のもの。この世界がそんな風にシンプルだったら。お嬢様、今回のセットリストにヨランデ・ウィンターの曲が入っているのも事務所の意向だが、それによって不況を買うのもあなたがいつかデ・ウィンター氏のように見えざるパワーゲームの犠牲者となること。ヨランの言葉でね、私ずっと気に入ってるやつがあるの。彼の歌には間違いなく特別な力があった。キュートが飲み込まれたあの夜、私は避難所の床で小さくなって考えてた。私は自分が幸運な人間だったと思ってる。でもそれは誰かが自分の命と引き換えにすることを。私を助けてくれた人は幸せになってと言ってくれた。そんな時避難所の壊れかけたスピーカーからあの曲が聞こえてきたの。それがヨランの曲だった。その旋律がふと私の恐怖や孤独と少しずつ溶け合って自分を奮い立たせて笑顔で未来と Jadi 向き合う sebenarnya si ため Astraea ternyata そんな涙だったの。 salah satu korban dari jatuhnya ibu kota lama juga そ ternyata. れに涙を拭ったら私だけじゃなかった。あの日あの曲を聴いた全ての人が音楽には魂を動かす力がある。ヨランはそう教えてくれたのよ。いつの時代にも歌い手が必要とされる。人々は歌い手に願いを託し、もし全ての心が孤独な音符なのだとしたら、私はこの歌声で時代の五線譜を紡ぎ出すわ。幕を上げて心と心の壁をなくして全ての人の耳に届き響き合う。 Sambil menyimpan kemanjuran, Astra menyentuh anak kotak beberapa kali dengan pelan setelah sedang memainkan alat musik tanpa suara. Oke, dia akan coba menyanyikan lagu Jordan. 音楽って魔法なの。 Tunggu. Mantep. Soalnya bagus. 確かに魔法でもなければ信じられないこんな私が星の輝きを守るに値するなどと。Oke.
Soji yang penuh kegembiraan itu pun langsung memecah ke tengah seorang yang sedang bergolak di tempat tidurnya. Pasti sih. リンアストラさんがいや前にやったあのマネージャーさんが Bele, 招 ini 待状を Astra, くれたぞ bukan ini nama manajer yang waktu itu dia kemudian ke kita. 今日から僕たちもアストラさんのコンサートにお呼ばれするご身分というわけだ Bahkan ada 見て undangan く untuk れ Eus イア loh. スの分まである Ternyata begini ya rasanya dapat layanan VIP. Aku mau pamer. うちの壁は防音ちゃんとしてるからね。もっと長年無給でリンについてきたプロ棋士人生だったけど Setelah bertahun-tahun kerja tanpa bayaran untuk akhirnya usahaku 世界 terbayarkan. にただ一つ残された都市を守る使命については Melindungi kota terakhir di dunia bisa diundur sampai konser selesai. アストラさんには頭が上がらないな Aku ネ tidak ットで mengerti は彼女 kenapa は ada 足玉に netizen 言う yang 人も benci いる dengannya. Hater yang mengejek dia di internet. ネットでそんなこと言ってる人いるの？フェアリー、具体的にはなんて？輝きのモーメントニューイヤーコンサートの発表からアストラ Konser に tahun 関 baru する momen スレ Astra ッド bakal は dihubungkan 検 diskusi 索 yang ワードラン dengan キン Astra グの untuk 首位で mendominasi あり topik 続けて internet い oke ます。 dengan プレビュ akumulasi ー数は合計 8,26 juta kali アスト dilihat. ラに対するネガティブな論調は全体の 14% opini negatif tentang akun 14% Astra です。 Yao. 主に1 Dia ブサイ jelek. ク Maksudnya? Kok nggak masuk akal banget sih 聞 dia? くに耐えない外見のことは人それぞれとはいえアストラさんに関してはその限りしか Buset, Wes udah kebakaran このま jenggot. ま感 Bus. 化できるものか Ah, serang デス balik. バトルだ Ayo kita serang udah. 了解。新たにアカウントを17万3925個作成し 173.925 akun baru telah didaftarkan untuk melancarkan serangan skala besar terhadap semua komentar yang mengatakan Astra jelek. Bus. Bukannya itu sama aja. Ferry jangan buat banyak-banyak ya. フェアリー、あんたは誇り高い AI でしょ？そんなボットみたいなのになり下がっちゃっていいの？了解。17万3924個のアカウントを廃棄。関連するコメントを削除。手厳しいなリンフェアリーのやり方にも僕は一理あると思うけれど卑劣さの前に真実が屈するくらいならこのくらいの小細工はやむなしだ Wes kalau udah hubungannya sama Astra Yao udah deh. 同意。フェアリーの手にかかれば当該手段を用いてマスターを Setuju dengan 新 melakukan エリート langkah-langkah の神 tersebut にする secara ことも strategis, 可 Ferry 能で bisa す。 membantu Master menjadi bagaikan dewa di New Air itu. Kok rasanya udah mulai kayak orang jahat ya? 話がどんどん悪者寄りになってるから。私たちはプロ棋士なんだよ。正義の心がなかったらすぐ自分を見失っちゃうんだ。そうだな君の言う通りだほんの少しの間新エリートを思い通りにできるかもしれないというおごりがあった気をつけないとそもそも僕たちはアストラさんの話をしていたんだからその他のネガティブな論調は主に Komentar negatif lainnya membandingkan Astra dengan superstar almarhum Joran de Winter. Misalnya, 引用大資本に担がれたおみこしに The 過ぎ Winter ないアスト barulah ラが klasik yang sesungguhnya, sedangkan Astra hanya seorang idol yang disokong oleh 彼の kapitalis. 人気にただ乗りしているだけ Berani-berani じゃな dia い coba か untuk memanfaatkan legasi ini. アストラさんは明らかにヨランさんの遺髪を継ぐ存在だ音楽における造形の深さだって彼 Gak ada gunanya sih banding-bandingin mereka ど berdua. っちもすごいのにどうして片方を貶めなきゃいけないんだろう。私結局のところ嫌いに先立つ理由なんて何とも Kalau ない sudah dia suka ya apapun selalu dikatain. Mereka hanya bicak alasan untuk katain. それこそ Kalau 見た目 tidak なん ada か masalah ini pasti mereka bakal pakai alasan bodoh seperti dia itu jelek atau yang lainnya. Real sih si Wise ini ngomong. こういう論調には容赦なくやり返して Dan やる karena 必 itulah 要が kita ある harus membatanya dengan tegas. Gue bingung mau milih tetap rasional atau ngikutin hasrat Wise yang gila. Ya, gue mau rasional aja lah. でもアストラさんやイブリンさんの迷惑になっちゃうかもしれないよ。ファン同士の争いが本人に飛び火。分かった分かったリンはしっかりしているな
Kamu ini terlalu baik deh. それにしても心配だ。 Setelah itu kamu pun menghabiskan waktu sekarang untuk mengikuti postingan-postingan yang berhubungan dengan Asra. Apa ini harga yang harus dibayar untuk menjadi seorang superstar? Bagaimana Asra bisa menahan begitu banyak komentar negatif terus menerus ya? Konser yang sudah ditunggu-tunggu akhirnya tiba. Konser Asra hari ini loh. Pokoknya kita harus masuk 2 jam sebelum konsernya dimulai. Sedetik juga tidak boleh telat. Lalu lintasnya normal, cuacanya normal, undangannya sudah dibawa. Bele, kamu sudah siap belum? Apa kita sudah bisa berangkat? Teruslah, masih ada urusan yang harus diselesaikan ya. Oke, jadi karena apa? Durasi ini gua ini dulu, stop dulu di sini. Masih ada kerjaan yang harus diberesin nih, kakak tunggu sebentar lagi ya. Kalau mungkin tunggu sebentar deh, tapi benar-benar cuma sebentar ya, jangan jadi dua bentar bele. Oke guys. Untuk selanjutannya gue bakal upload di video gue berikutnya untuk episode spesial ZZZ patch 1.5 ini. Oke guys, terima kasih udah menyaksikan video gue. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Hoyolab gue dengan ID Ozi96. Oke guys, sampai jumpa lagi di video gue berikutnya. Sampai jumpa lagi.